Hari ini saya mau lihat jerat burung yang kemarin saya pasang, guys. Jerat pertama tidak berubah sama sekali. Lanjut di jerat kedua. Di jerat ini saya lihat ternyata saya dapat, guys. Itu burungnya sampai terlilit di rerumputan gitu. Saya coba lepaskan talinya, tapi ternyata nggak bisa. Langsung saja saya mengambil parang dan memotong talinya. Setelah memotong talinya, ternyata saya dapatnya burung ini, guys. Kalau di tempat kami ini namanya burung tikak. Kalau di tempat kalian namanya burung apa?